Pangandaran adalah sebuah kabupaten di Provinsi Jawa Barat. Kabupaten ini berbatasan dengan Kabupaten Ciamis di utara, Kabupaten Cilacap di timur, Samudra Hindia di selatan, serta Kabupaten Tasikmalaya di barat. Suku asli dan mayoritas yang mendiami wilayah Pangandaran adalah suku Sunda, sedangkan suku pendatang di Pangandaran adalah suku Jawa, Minangkabau, Madura, dan lainnya di Indonesia. Nama Pangandaran berasal dari dua buah kata, yakni pangan dan daran. Pangan artinya makanan, dan daran adalah pendatang. Jika melihat dari kisah sejarah, nama Pangandaran ini memiliki arti sumber makanan bagi para pendatang. Tentu bukan itu saja hal-hal yang menarik dari Pangandaran. Kabupaten Pangandaran identik dengan Pantai Pangandaran, destinasi wisata di Desa Pangandaran dan Pananjung. Sekitar 222 km dari selatan Bandung, pantai ini terkenal karena keindahan pasir hitam dan pasir putihnya. Pantai Pangandaran pernah dinobatkan oleh Asian Rooms sebagai pantai terbaik di Provinsi Jawa Barat. Sedangkan, sebagian besar mata pencarian masyarakat dari Kabupaten Pangandaran adalah sebagai nelayan, sehingga pantai ini sempat dijuluki kota nelayan kecil. Pantai Pangandaran banyak disebut sebagai salah satu pantai tercantik di Pulau Jawa. Pantai yang memiliki bentangan pantai yang luas ini telah menjadi objek wisata sejak zaman dahulu. Kawasannya terbagi menjadi dua bagian, yakni Pantai Barat Pangandaran dan Pantai Pangandaran Timur. Keduanya dipisahkan oleh daratan yang menjorok jauh ke lautan atau yang biasa disebut sebagai teluk. Ngajai deh. Semoga Nehita suka kado dari Tekina. Baju tidur. Dohon Ma, Pidesi, Tekina. Kado. Alhamdulillah.
Selain keindahan pantainya, Pangandaran memiliki keistimewaan lainnya seperti bisa melihat matahari yang terbenam maupun terbit dari kedua sisi pantai pada hari yang sama. Pantainya landai dengan air yang jernih serta jarak antara pasang dan surut relatif lama sehingga memungkinkan untuk berenang lebih aman. Demikian juga terdapat pantai dengan hamparan pasir putih, terdapat tanaman laut dengan beragam kehidupan laut yang mempesona, serta ada gua Jepang peninggalan Perang Dunia Kedua. Pantai Pangandaran merupakan pantai yang menghadap ke Samudra Hindia. Pasir putih dan pasir hitam disertai dengan kondisi alamnya yang masih indah dan alami, ditambah lingkungannya yang bersih dan berombak tenang, serta pemandangan matahari terbenam yang spektakuler. Di Pantai Pangandaran ini terdapat sebuah daratan yang menjorok ke laut, dikenal sekarang menjadi cagar alam atau hutan lindung yang dikenal sebagai cagar alam Pananjung seluas 530 hektar. Tanjung inilah yang menghambat atau mengurangi gelombang besar untuk sampai ke pantai serta jarak antara pasang dan surut relatif lama sehingga memungkinkan orang untuk berenang dengan aman. Di dalamnya terdapat gua-gua yang terbentuk ratusan bahkan ribuan tahun. Gua alam terbentuk di dalamnya terdapat bebatuan stalagmit.